Mafia 3 ydy'r gêm diweddara I drio cnocio Grand Theft Auto oddi ar ei orsedd. Vaffanculo, what's going on here, eh? Iawn, Daf, di bod yn gwachod y Sopranos eto? It's a me, Mario. Wedi leoli yn Louisiana ar 60 a hwyr, chi ydi Lincoln Clay, cyn filwr yn ffres o Vietnam sy'n ffeidio hyn slap bang yng nghanol rhyfeloedd y Mafia. Wel, yr eid fan yn y teitl. A mae yna fwy i'r peth na seithi a gyrru'n well, fydd rhaid i chi reoli eich criw, yn rhoi tasgau gwahanol i'ch lieutenants a'ch consiglieris yn penderfynu pa rai sy'n heiddi mwy o bwer a pha rai sy'n hollol stwnod. Ti'n mynd I redeg allan o'r slang yn ddigon byr yn siŵr o fod? Beth yw na neu daled? No, dwi'n meddwl. O, reit. No, then. Wel, dwi'n mynd i yn fod yn excited wir. Mae pobl licio'r Mafia, pobl licio'r gem a byd agored, mae pobl licio'r neud I mewn I gem a greu pethau fydden nhw byth yn breuddwydio ymwneud yn y byd go iawn. Abadanga! Ysdi wneud yr un yn y fyny? O, wel, cool, swnio'n dda. Cyn belled bod ddim yn gorffen fel y Sopranos. Beth ddigwydd ta? Dwi'n rhaid I weld o. Ti'n siŵr ti'n gwybod? Iwai. O, digon teg. Wel,